tagasi Jõhvi spordihoones, kus käimas on Eesti võrkpalli karika finaal. Kolmas game algab õige pea. Mõni minut tagasi lõppes siin teine game, see läks Pärnule. Nagu läks ka esimene game, teises gameis oli küll võitlus palju parem. Rando, sinu käes on ka teise game'i statistika. No, kas võib öelda, et Selver siis natukene siiski sai käima, aga Pärnule lõppkokkuvõttes ikkagi vastu ei saadud? No, tegelikult jälle torkab silma see, et Selveri servi vastuvõtt on endiselt parem kui Pärnul. Võib-olla suuremad punktitoojad siis, kui võtta seda teist game'i. Selveri poolel Meresaarelt 4, Juhkamilt 3, Aganits 1, Jalg 1, Õuekallas 2, Keel 1, Pärnu Kõresaar 4, Nassar 1, Põlluäär 5, Priimägi 3, Raadik 3. Aga vaatame siis kahe game'i ühistatistikat. Blokid 6-2 Pärnule, selgelt sealpool domineerib. Vastuvõtt siis hetkel 62 Selveril, 45 Pärnul. Näete, milline omamoodi kummalisus. Ja suurimad punktitoojad. Resultatiivsem mees on Pärnu võistkonna diagonaal Siim Põlluaar 9-ga. Kardo Kõresaaret 8, samal ajal siis Selveris Argo Meresaar toonud 7 punkti, aga rõhutan. Meresaar ei mängi oma parimat mängu 22 tõstest, löönud ära ainult 6, 27,3% on, noh, ei ole tip-top. Põlluäär, Õuekaldal on serv käes. Õuekaldas on toodud tagasi, jah, jala asemele. Keelele tundub, et jäi see vastuvõtt võrgu kohal natukene võibolla liiga kaugeks või kõrgeks. Igastas üritas keel võrgu kohal, nagu näeme, kohe siin punkti tuua Selverile, aga läks keele hanitus auti. No kindlasti, mis tasub mainimist, on tegelikult ka see, et täna siin samas kell 1 toimus ka naiste karika finaal, kus Viljandi Metalli naiskond võitis Eesti karika võistlustel kolmanda järjestikkuse karika. Ja kui siis tänases finaalis võideti Familia Võru võrkpalliklubi geimidega 3-1, ja palju õnne siis Viljandi naistele. Kui veel vaadata, et tules tagasi nüüd meestemängu juurde seda Selveri hambutud rünnakud, siis kui rääkisime, et Meresaar on 27%, siis Martti Juhkami mängib kolmandat geimi ja statistika näitab, tema on rünnanud 14,3% resultatiivsega. Ehk siis numbrite keeles täpsemalt öelduna 14 tõstet saanud, nendest ainult 2 maha löönud, et võib-olla tavaseisus keel teeks vangerduse, võtaks Juhkami välja, aga noh, ei ole keda võtta. Ja ainukesed mehed, kes siis pingelt võtta on, Jalg. Lisaks siis... No, ja Indrek Pulk, kes on tegelikult diagonaalründaja, kes on ka suhteliselt vigastatud olnud, nii et ja ülejäänud on ikkagi veel noored tulevikumehed. Ja nagu ülekande alguses rääkisime, Reimo Rammerit ei ole, Meelis Kivisil. Ja. On küll võistlustressis, aga ikkagi lonkab seda ühte põlve, nii et pingilt oleks võtta sidemängija Roland Järv, Hindrek Pulk, Helar Jalg ja siis ka Denis Losnikov. Et noh, kui vaatame nüüd Losnikovil sünniaasta 94, Jalal 94, Järvel 93, siis kõige kogenum mees sellest satsist oleks Hindrek Pulk, temal sünniaasta 1990. Et no ei ole tegelikult Aavo keelel siin mingit varianti. Need mehed, kes on, need on. Ja nendega on vaja mängida, kui näeme, et 5-2. No, raadiku emotsioonid ajavad üle heas mõttes. Kui me rääkisime Tallinlaste nõrgast ründeprotsendist, siis vastupidiselt Selverile pärnumehed võivad küll nagu selles mõttes rahul olla oma rünnakuga. Kõresaarel 71,4%, Nassar 66,7%, Siim Põlluaar 56,3%, Priimägi 66%, Raadik 50%, no kõigil fantastilised rünnakuprotsendid. Tugev serv oli samal ajal Kõresaarelt, taaskord hea kaitse Pärnu meeskonnal. Põlluaar, blokki! No ei õnnestu Raadikul seda palli üles tuua, aga siiski taaskord näeme, et ükski palli ei lähe ühes Selveri puutest Pärnu meeskonna platsi poolele. No kirge, seda on praegu Pärnu mängus ja see on juba selline, no võiks öelda, 8. mängija siin platsil, kui tahtmist kirge ja soovi võita on. No kui enne kohtumist küsisin sinu käest ja mõtlesime, et kes võiks olla nii-öelda need mängijad, kes emmalt kummal poolel peavad kastanid tulest välja tooma või kelle ebaõnnestumine võib minna meeskonnale karika maksma, siis
just see sama mees kaadris. Marti Juhkami kindlasti üks tänase mängu võtmetest kindlasti ei ole oma kohta välja mänginud. Argo Meresaar on küll Selveri resultatiivseim, nagu sa ütlesid, aga rünnakuprotsent vaid 27 ja kindlasti ei saa ka kiidusõnu öelda sidemängija Marti Keele kohta. Kindlasti on ka tema tegemata jätmistes küsimusi, miks need rünnakuprotsendid nii madalad on mängijatel. Ja nagu näeme, siis on tegelikult teises keemis võttis Aavo Kõl välja ka Kristjan Õuekalda, tõi sisse Helari jala, nii et kõik võib öelda põhitegijad Selveri poole peal on võib öelda pole täna oma seda maksimumi välja pannud samal ajal kui Pärnu poole peal ei saa mitte ühelegi mängijale võib öelda mitte midagi ette heita. No praegu vaadates ka Aavo Keelt, siis antud hetkelgi ükski tegelikult lihas näos ei liikunud, et oma meeskonna vigu tuleb, et oleme näinud ka sellist vihasamat, kirglikumat, nõudlikumat Keelt seal väljaku kõrval. Oliver Faucher. No milline äs, no sellised pallid ei tohiks maha kukkuda. Sellise klassiga meeskonna nagu Tallinna Selver. 8-4 on numbrit tablool, nii et kolmandas keimis esimene tehniline timeout. Schenker, volleyball lead. Tõelist terasust toob mängu Ruuki. Kredit 24 toetab Eesti võrkpalli. Pallipargib Europark. Meediapartnerid Radio Uno. Võrkpall on võrratu. Näe! Sportivad eestlased! Premium 7. Seitse korda kodumaisem. Oleme tagasi Jõhvi spordioones. Kolmas keim Eesti karikavõistluste finaalis käimas on. Mega tahes kolmas keim on taaskord alanud täiesti Pärnu taktikeppi all. Ja huvitav on nüüd näha, kas Selver suudab siin kolmandas keimis veel hambaid näidata või oli see teise keimi hõre vastuhakka ainuke, mida siis pealinna meeskond ja valitsev karikavõitja Tallinna Selver suudab täna Pärnu vastu pakkuda. Sellistest tiitlemängudest teoreetiliselt on võimalikud need selgroo murdumised, et üks võistkond on masendavalt, suudab vastase ära masendada nii, et lõpp kulgeb sellise lihtsalt nagu lõpuni mängimise teel. Ma ei tahaks uskuda, et Selver, sellise tasemega meeskond nagu Selver, seda teeb. Ja korduvalt oleme ka näinud mängudes, kui tulevad kaks keimi ühele meeskonnale kindlalt hea mängu toel, siis tihti tabab see kolmanda keimi needus justkui. Nüüd igastahes Selver peale tehnilist timeouti on saanud kaks punkti järjest ja vähendanud nelja punktise kaotusseisu kahe punkti peale. No kindlasti Selveri võit siin kolmandas keimis paiskaks selle kaardipakki ikkagi üsna segamini ja suruks ka Pärnu meeskonna kinga pigistama. Põlluäär blokki, pall on mängus Faucher. Otsib Raadikut, Raadik kahese blokki vastu, ei löö ära. Päästavad Selveri mängijad ja Meresaar saab veel rünnata. No nii, kas me nüüd näeme taaskord siis, kuidas Selveri meeskond saab oma mängumootori käima? No tegelikult väikesed, nagu me oleme tõdenud, ühest punktist võib mängurütm ja käekiri muutuda. Tundub küll, et noh, mis on süütu selline situatsioon. See oli Selveri jaoks oluline igal juhul. Usun, et kui siit ka Selverile punkt tuleb, siis võtab Urmas Tali aja maha. Faucher. Põlluäär. Ja Põlluäär toob praegu Pärnu rongialt välja. Südame põhjast tuli see löök ja näitab Põlluäär ka selle rõõmu välja. Nagu ütlesid enne mängu, siis Urmas Tali rõhutas, et Selveri klassiga meeskonnale ei tohi anda 2-3 punkti järjest, sest just selline asi sütitab. Aga Urmas Tali praegu vähemalt hoidis närvi külmana. Ei võtnud aega maha. No juhkami. Vaja saada mängu kaasa, ütlevad Selveri fännid. Kolmandas keimis on Juhkami natukene paremini alustanud, võib öelda. No võibolla Juhkamil on ka, nagu me tõdesime, natuke nagu koduklubik. No nii ja naa, on ju Rakvere on siit ikkagi 60 kilometrit, aga kindlasti on tuttavaid siin tribüüni peal ja tahe kõvasti ennast näidata on suur.
Õuekallas ühe jala peal planeerivad. Kõresaar on natuke raskustes. Faucher, Kõresaar. Võimas ründelöök, aga teevad head kaitsetööd Selveri mängijad ja Juhkami. Kolmese bloki vastu praegu bloki puutest viigistab seisu 9-9. Ja tegelikult ei ole ju Selveril palju vaja. See põhiasi, servi vastuvõtt on neil tip-top korras. Oma ründekahurid, Meresaar, Juhkami tööle. Esimesele tempole natuke juurde ja mängupilt võib hoopis muutuda ja pärnakate särgi vahele ärevus pugeda. Järveküljel on serv käes. Kõresaar. Hanita, blokki, pall on mängus. Pausseer nüüd Raadikule ja Raadik paneb lihtsalt palli mängu. Aga mida teeb Kristjan Õuekallas? Jah, Õuekallas praegu väga lihtsa vea. Tundus, et hakkas nagu kahtlema, et kas mängib või ei mängi, nagu üritanuks viimasel hetkel tõmmata käsi ära. Ja tegelikult Õuekallas oli üpris kahvatu ka neljapäevases mängus, aga tegelikult siia maani noore hooaja peale on Kristjan Õuekallas olnud võib-olla Selveri kõige stabiilsem ja siuke mängija, kelle peale Aavo Keel saab just loota igal päeval. No kapten Raadik on see sama kuum kutt Pärnust praegu, kes võtab vastutust ja realiseerib ülirasked pallid, nagu äsagi nägime. Ja Pärn on saanud taaskord kahe punktiga peale. Romet Priimägi jätkab. Seekord võrku. No Priimägi on tegelikult kõige kogenum mees. Pärnakatel sünniaasta 1979, mis teeb ta tegelikult kõige vanemaks mängijaks siin hetkel platsi peal. Ja. Priimägi on pika karjääri mänginud, aga välismaale pole läinud ja on siin Schenker liigas. Ja Silvesteris kui Tartus. Eksib Timo Tammemaa. No lihtsaid vigu, jah, seda ei saaks. Saaks sellisel hetkel lubada. Ei saa taaskord mainimata jätta, et see eneseusk Selveri mängijate silmis justkui puudub. Pärnakates tõepoolest kiirgab seda, tajume seda ise siia. Märksa agressiivsemalt. Põlluäär, tugev serv. Esnal on see käes. Keel otsib Juhkamit. Juhkami anitab. Faucher. Põlluäär, kahese blokki vastu pikki piiri. Pall maha ei jää. Meresaar. Oi. Ja praegu Martti Keel praktiliselt jäi palli teekonnale ette. Vaatame, kas telepildis seda näha oli igal juhul. Meresaal ründas, pall läinuks auti. No tundub, aga Martti Keel, jah, vaadake, on seal ja läheb seda võtma. Nagu refleks. Ja. Oi. Taaskord selline lihtne noore mängija eksimus. Aga selliseid lihtsaid eksimusi paraku Selveril koguneb selle mängu peale väga palju. Ja võib öelda, et Keel on võibolla ainuke mängija, kes näitab välja ka emotsiooni. Pettumust, kui midagi juhtub. Juhkami, blokki. No Juhkami on, jah, nagu oleme siin tõdenud. Selgelt lisanud siin kolmandas keimis ja Selveri meeskonna jaoks on see hea uudis. No keegi peab hakkama ära lööma neid palle. Selveril selg vastu seina taganeda ei ole enam mitte kuhugile. Ilmselt peab hakkama võtma ka riske. Raadikul on keele serv käes. Kõresaar. Õuekallas päästab ilusti. Meresaar on nüüd sunnitud tõsma. Juhkami. Ei lähe see palli lae konstruktsioonidesse. Ja Raadik. No tegelikult natuke neba õnne, et see pall sinna trossi läks. Trossist auti. No võitlust on nüüd Selveri poolelt lisandunud. Et tuuakse palle üles. Kristjan Õuekallas kogenud mängijana näitab seal eeskuju tagaliinis. Keel jätkab. Raadiku peale. Faucher, Kõresaar. Ja siin näitab Kõresaar lihtsalt oma võimsust, oma jõudu. Ilus kaks blokki oli vastas, ta lihtsalt lõi sealt mööda. Vaadake, millise jõuga. No Kõresaare puhul on toimunud tõesti kuskil kuu ajaga natukene peale selline imeline taas sünd või muutumine, kui nägime hooaja suhteliselt alguses 2. novembril Pärnus, siis Kõresaar eksis palju servil ja ei toonud väga palju punkte ja tundus, et oli just kui niimoodi liimist lahti. Aga ise oli mees optimistlik. Tänas kõiki häid inimesi, kes tema ümber on olnud ja teda veennud ikkagi võrkpalliga jätkama. Ja tundub, et vähemalt nüüdseks on see kõik nii-öelda oma tasu saanud. Ja kindlasti Kardo Kõresaar on üks nendest pärnakatest, kes tahab Eesti koondise treenerile Aavo Keelele muljet jätta.
et ta ikkagi saaks kutse sinimustvalge lipu alla. No koondises on siin lisaks Kõresaarele ka Tamar Nassar figureerinud seal piiri peal. Ja no, sellest vaatevinklist vaadates on ja, Selveril märksa selline nimekam ja kogenum meeskond koondislasi. Kõresaar, tugev serv. Ja läheb lae konstruktsioonidesse see pall, nii et Kardo Kõresaar, kui mälu ei peta, parem juba neljanda äsa tänases kohtumises. Tablool on numbrid 16-12, mis tähistavad kolmandas keimis teist tehnilist timeouti. Schenker, volleyball lead. Tõelist terasust toob mängu Ruuki. Kredit 24 toetab Eesti võrkpalli. Palli pargib Europark. Meediapartnerid Radio Uno. Võrkpall on võrratu. Näe! Sportivad eestlased! Premium 7. 7 korda kodumaisem. Jätkame Jõhvi spordijoones. 16-12, kolmas game. Tallinna Selver on seljaga vastu seina ja Pärnu võrkpalliklubi liigub aina lähemale sellele, et üle 9 aasta taaskord Eesti karikavõistluste karikas viia Pärnumaale Lääne-Eestisse kuurart linna. No, uskumatult pikk aeg tegelikult ikkagi sellise võrkpallikantsi nagu Pärnu kohta 9 aastat pole karikas olnud Pärnu võrkpalliklubi valdustes. Aga milline aeg oli enne seda, mäletame ESS Pärnu hiigelaegu, mängiti lausa meistrite liigas, mehetegusid eurosarjades. Ja see on kõva pärast time outi minna ja lihtsalt külma kõhuga lüüa äs. Jaavo Keel koheselt võtab aja maha. No raske on midagi ennustada või mida Aavo Keel tegema peab oma meestel ütlema, sest no, väga raske on näha siin ja. Selverile mingit väljapääsu. Ilmselgelt on meeskonnad väga erinevas häälestuses hetkel, sellepärast, et Pärnu tahab seda võitu ja Selver on just kui midagi pea laiali otsas ja ei näita sellist aset, nagu võib-olla Selveri klassiga meeskonnal võiks oodata. Ja kindlasti ei maksa unustada, et Aavo Keelel ei ole ju vangerdusruumi. Ainuke, mis ta saab teha, on natuke oma verbaalset sõnapiitsa seal plaksutada, aga jah, pingi pealt ei ole kedagi reaalseid vahetusi, reaalseid muutatusi teha ei saa. Need Pärn on rebinud kolmandas skeemis 5 punktiga juhtima. Ja Kardo Kõresaar, kes võib öelda siiamaani selle finaali üks väärtuslikamaid mängeid on olnud, jätkab servimist. Tugev serv, aga seekord auti. No jah, isu oli suur ja ootused kõrged. No kui võrrelda kahe meeskonna pilti, siis tegelikult Pärnul tundub, et kapten Raadik ja ka Põlluäär on sellised mehed, kes on nagu valmis oma meeskonda iga hetk sütitama. Ja Pärnu justkui mängib palju rohkem emotsiooni pealt, kui me vaatame just ette tagasi, nägime Selveri kaptenit Meresaart kaadris. Ja Selveril on justkui sellised rahulikud Eesti mehed. Oleks vaja seda emotsiooni rohkem. Meeskonda sütitada. Jah, kindlasti Argo Meresaal on autoriteet mängijatele, aga ilmselt on ka väga raske tegelikult seal utsitada tagant, kui ega endal mäng ei lähe. Et see on tihti peale, läheb energiaga isenesega sisemise võitluse pidamiseks ja enda tagant sündimiseks. No peale Aavo Keele timeouti Selver näitab taaskord natukene hambaid. Mängivad vahe kahe punktiliseks, 3 punkti järjest ja kohe Urmas Tali võtab aja maha. Urmas Tali siis moodustab koos Toomas Jasminiga sellise harmoonilise treeneri paari ja on väga head tööd teinud, on tüürimas Pärnu meeskonda, no ütleme igal juhul suure tiitli suunas, kui me vaatame Tali, siis diskograafiat, kui nii võiks öelda, siis on mees olnud treener Soomes Mudala Riendos, enne seda Tartu Pereleivas edukaid hooaega teinud ja läks ta liikvele siis Võru meeskonnast. Ja Pärnu meeskond tõesti võib öelda siiamaani selle poole hooaja tugevaid meeskond.
olnud ja Schenker liigas hetkel juhitakse 15 mängust kogutud 36 punkti ja tuleb 18. punkt Pärnule juurde. No nii, Pärnu vahetab. Mängu tuleb siis number 16 Edgar Maier ja Tamar Nassar siis välja, nii et näeme esimest korda ka, kuidas Urmas Talli natukene laveerib ja vahetab seda eesmärgiks seda servirütmi. Eesmärgiks asendada Nassari hüppelt planeeriv serv Maieri tõenäoliselt hüppelt serviga, tugeva hüppelt serviga. Ja vaatame. Igal juhul käekirja muutus siin Urmas Talli taga otsib. Maier, võrgud ripsust esnal on serv käes, keel, otsib Meresaart. Ja jääb ail maha. Maier nüüd natuke ebakindalt. Raadik, kahese blokki vastu pikki piiri, aga keel paneb ilusti piiri kinni. Meresaart. Pall on mängus. Maier nüüd tõstab ja Raadik väga kaugel. Oi. Peab ründama. No tundub, et praegu värske mees Maier selles punktis natukene näitas välja närvilisust. No aga ei ole kerge koht, sa tuled. Karikavõistluste finaalis kolmas game ja telekaamerad peal, publikud palju, et võtab käe värisema. Iga tahes on rõõm näha, et see Jõhvi on kogunenud praktiliselt täismaja publikut. Osa rahvas peab isegi püsti seisma. Ja võrkpalli propageerimiseks on need toredad vangerdused. On mängitud nii Kuressaares, Paides, Võrus, Viljandis neid finaale. Järv on vahepeal Selveril sisse tulnud servima taaskord. Järv nüüd tõstab Meresaar. Blokist auti ja Selver on jõudnud ühe punkti kaugusele. No lootuse küünlad igal juhul lüüakse taas lõkendama. Aga Selver teeb seda kõike ikkagi stoilise rahuga. Jah, Selveril eks ju rääkisime, et noorte meeste Tammemaa ja Aganitsa selline läbimurde hooaeg on olnud, siis ega nad tiitlimatsidel veel mehetegusid teinud ei ole, nii et esimene kord sellises olulises kohtamises platsis olla on ka nende jaoks uudne kogemus. Tagasi vahetus Selveri poole peal järv välja Aganit sisse. No enne kui võrdlesime siin kahte sidemängijat Keelt ja Faucheri, siis antud hetkel sellest duellis on küll Faucher nagu ennast paremast küljest näidanud, et sellise kehvema vastuvõtuga, mis on, kui on Selveril, on Faucher ikkagi omad mängijad väga resultatiivsetele rünnakpositsioonidele mängil. Keel, otsib õuekallast. Faucher, Raadi! Oi! No nüüd lei naela põrandasse, nii et No see oli tõsine kuul praegu, vaatame kordusest, Rain Raadik, põmm! Ja ilmselt saalimeister kratsib praegu kukalt, millega homme tuleb tegeleda nende põrandalohkude parandamisega. Ja nii pea kui Selver jõudis ühe punkti kaugusele, Pärnu vastab kaks punkti järjest 20-17 ja Pärnu tüürib ennast aina lähemale. No veidike raske on uskuda, et kõigest tund 20 kuskil on see mäng kestnud. Ja juba me oleme nii lähedal selle mängu finaalini. Viis punkti on veel Pärnul vaja saada, et viia karikas Pärnusse. No pärnakate nägudest nende olekust võib aistida sellist, no et ükskõik kuidas me võtame need viis punkti ära. See on selline ühteliitev tunne ja seda saab aistida seal võistkonna sees. Faucher, hüperplaneeriv, tuleb õuekalda peale. Keel, Meresaar, kahese blokki vastu, 21-17. Ja õuekalda peale servimises on oma taktikaline konks juures, et servides õuekaldale võtab servija nagu ära õuekaldalt rünnaku potentsiaali. Ta on esimese riini mees ja tihti peale sidemängija julge talle enam tõstma hakata, kui tegeles vastuvõtuga. Faucher jätkab taaskõr planeeriv. Juhtami peale. No nii tundub, et enam seda vankrit teises suunas käima ei lükka. Pärnu võrkpalliklubi on kolme punkti kaugusel, et tulla Eesti karika võitjaks sellel hooajal. 22-17 viie punktiline edu. Ja teeb Aavo Keel veel viimase vahetuse taaskord.
Elari jalg sisse ja seekord Juhkami välja, nagu ütlesime kolmanda game alguses, Juhkami alustas hästi siis. Võib öelda, et siin game lõpufaasis on taaskord Juhkami just kui varju surma vajunud. Näete jällegi Õuekaldale ja ei saa meest rünnakul kasutada. No tundub, et see lõpp tuleb siin väga kiire ja äkiline. Seis oli 18-17 ja Pärn on sellelt seisult järjest võtnud 5 punkti ja ollakse 2 punkti kaugusel. Aavo Keel üritab veel oma meestele seda optimismi süstida, et imesid on juhtunud ja juhtub kindlasti ka edaspidi. Faucher Õuekalda peale. Keel otsib Õuekallast. Kahene blokk on ees, pall maha ei jää. Faucher tagant soonist tuleb, hanitab Kõresaar. Tammemaa nüüd tõstab. No Olavi Jõesaar võtab vastu üsna julge otsuse, aga tegelikult õiglase otsuse. Timo Tammemaa läks seal, ütleme niimoodi, puterdama. Tõstes ja tegi vea. No nii võib öelda, et Tallinna Selverid siis 2012. Aasta karika finaalis jätkus vaid üheks keimiks. Vaid teises keimis suutis Selver Pärnule hambaid näidata, aga muidu on Pärnu siin teinud kõik, mis tahtnud. Ei jää ka see Meresaare löök maha. Raadik ei tule veel mängu võitu. Nüüd Põlluäär ja blokist auti. Ja mäng on läbi ja vaadake, mida see tähendab Urmas Talile ja Pärnu võrkpalliklubile. 25-17 ülikindalt läheb ka kolmas game Pärnu võrkpalliklubile. Ja üle 9 aasta on taaskord siis Eesti võrkpallikarikas rändamas Pärnumaale. No mis oskad, Kosta Rando? Tuleb vaid rõõmus olla. Aga meie ülekanne siit Jõhvi spordihoonest ei ole veel lõppenud, sellepärast, et aeg on. Näitame ära nii autasustamise, kui ka küsime kommentaare tänase päeva kangelastelt. Aga enne seda teeme kiire reklaamipausi.